Pamene tafika lero papita masiku 11 ndiye kuti nkuluja amene amayang'anira Crossroads Hotel atagwidwa ndachifwamba kumpanga ndithu kidnapu ndi osadziwika kunotino ali kuti mpaka napano apolisi sanapeze nkuluyu komanso anthu amene anapanga zimenezi sanawapeze. 11 days chifukwa ye ujai ndizonena kuti anapangidwa chipongwe chimenechi pamenepo panali ndekuti pa 6 February chaka chomwe chino cha 2026. Now, kodi apolisi akupanga chani? Chifukwa nkhani zizeti zimvezeko zoti zayiwalika ndisakuzikambaso mwayiona munthu uja ndoti azikwilika kumene kuja ende result imadzakhala jiyonena kuti munthu uja nkupangidwa chipongwe mpaka anakupezeka kuti achotsedwa moyo. Now, munthu uyu ndamali ndi family yake. Munthu uyu ndizonena kuti ali ndi anthu amene amamukonda kuposa anthu amene timangobwebwetuka panopa pa social media zachitika motere 2 days later basi nkuiwala umakambaso ina. Ali ndi abale ake amene mpaka na panopa akumusowa. Ali ndi udindo amene azikwanilisa ndi apolisi zili patino. Chifukwa tikamangokhala chonchi ndiye kuti tipangise zoti kanchidwe kamene kapezeke zonotere kakhazikike saini onena kuti chitetezo kunoku ndiye kuti chikutani chikuchepekera zomwe si zinthu zabwino. Nawo ndikufuna ndikupase nkonika update kamene kanazachitika m'mbuyomu nkhani imene iyi kuti mwina tifike pamene tilipa. Atagwidwa mkulu amene uja pajati mamoti Samia Sacranie dzina lake limene chidwa choncho Samia Sacranie ndetu kunazapezeka zonena kuti basi kunatuluka chithunzi china chake chimene chimazungulira kuonetsa ndeti mkuluyu ali pakati kubwera ndi kuti mbali naye kuli anthu atanyamula mifuti tizigawenga ku Malawi basi nkumakamba zonena kuti tikufuna mutipatsa matika 7 billion kaya kuti Mbola amene iyo awomboledwa ndi 7 billion nditudi kuti timutuluse zinthu ngati zimenezozo. Of course pasi pa chithunzi chimenechi pamaonesa kalogo kena kake kankakambo kuti kamatika abeho ndani kaya kashi Malawi chani kashi time Malawi komano apolisi anadzatsimikiza kuti yayi si munthuyo anthu anangopanga ndi kuti chani anangopanga basi kuti AI basi ukapasa machine kuti aonetse ngati kuti ndi munthuyo koma si iyeyo ayi apolisi akufufuzabe. Kodi kachithunzi zimenecho chinecho noti ndizoona kaya zinayi zotani koma apolisi anati sizili motero izo tizisiye apopo. Tafikano ndi kuti panopa kuchoka nthawi imene ndiyo zinakhala ngati zagwedezeketi kena kuzizi mpaka na panopa. Now tizikamba ndi kuti nokonero tizithamangirapo mpano 2 weeks ndithu mkulu ameneyi asanapezeke mkulu amene ndi kuti atapangidwa chipongwe chimenezozo. Kodi ndi kumbali ya nthambi ya chitetezo cha mdziko muno akutipo bwanji? Inalowa ku parliament makamaka apita mukhito anazakambapo ziwiri zitatu tingoonera zimenezi kena kutikambako pali mfundo ina yake kuti tikambeko makamaka yakhuzana ndi chitetezo kunoku kumbali ya nkhani imene zinachitikira. First and foremost, on behalf of the government and the Minister of Homeland Security, I wish to express our profound sympathy and solidarity with the victim, his family, friends, employees, and all Malawians distressed by this deeply troubling development. An abduction is not merely a criminal act, it is an assault on human dignity. It is an assault on the sense of safety within our communities, and it is an assault on the peace of our nation. Honorable Deputy First Speaker, I wish to assure this House and the nation with full responsibility that officers from the Malawi Police Service are working tirelessly, professionally and around the clock to achieve a breakthrough in this investigation. Specialized investigative teams have been deployed, intelligence resources activated, and all operational measures are being pursued with urgency and diligence. However, as investigations progress, the police service must act with caution, discipline, and confidentiality, so as not to compromise ongoing operations or endanger the safety of the victim.
While the nation understandably desire immediate answers, responsible policing sometimes require patience to ensure successful outcomes. Honorable members, behind the headlines is a human being, a father, a colleague, a friend, and a family living through uncertainty, fear, and emotional anguish. Chabwino mmene chamvera pamenepo komasonde kuti kuonera limodzi wino kunoti sitonse amene makhati kumazimva izizungusi zathu ya tiziyankhulo chathu tingokambabe mwina eni samale apita mukhithu amakamba zonena kuti tikamuonatu Samia Sacranie atapangidwa chipongwe zimene zija ndizonena kuti nozezi sizoti zinangokuza banja lake lokha zinapeza kuti zinakhudza sunga khale dziko lonse ndi boma limene linakhudzika mpaka na anapanga zonena kuti ku nthambi ya polisi atumize madolo amene amazogwira ntchito ngati zimenezi ndipo ali pa ground kuchoka nthawi imeneja kufika panopa ndi kuti in 11 days fans kutipulabe kufufuzafufuza kusakatulapo ndi apo kuti mwina mwake ampeze mkulu ameneyo ndipo ayika ma resources ochuluka ndithu kaya ndikunayi kuti mafuta kaya ndisagani mototi akafikire malo osiyanasiyana chilichonse ayika ndithu kaya ndikuti akatswira amene amatha kupereka nzeru onse ayika ndithu chidwi chonena kuti athandizire kupeza chani mkulu amene ndipo anakafufuza ngakhale sanampeze amangotena kunena kuti mmene zinachitikira chonchimo ndizoti tikuyenera kudziwa zonotiro ali ndi banja munthu uyu ndi nkhani ziti samangozika mangati kunoti mwina mwake ni nkhani zoseketsa basi masamaje zomwe izizi ndi nkhani za serious zoti zokhuza na moyo wa munthu chani ndipo iwo akupanga chisi chothekera kuti mwina mwake mkulu amene amupeze komanso amapempha kuona kuti kwa anthu amene mwina muli ndi ma information of course unayicha kumaperoko mukhoza kubwera ndi ma information amene mwina angathandizire polisi chani kuti mwina mwake amupeze mkulu amene of course akamba zinthu zambiri zinazo tinayira kuzidula nanga simwe nasoma zonera kale mwina naonena akaziponya payo chikupompa komabe tingokambapo zotere apa apolisi ku nthambi ya polisi nthambi ya Chitetezo akuona kuti nakugwira ntchito eti sitingane kuti ntchito yanu mukuyigwira motani ifa izizi zimakhala ziyipitsa dzina lawo mwachidziwikira kugwira ntchito ndithu morani molimbikira ndesi tingapushe kuti no akafike ma limits amene mwina mwake onse angafike komano tabase nthawi imene amagwirira ntchito agwira ntchito faine so apolisi yayi sitingakambe zono la polisi pangano yonse ngati kuti ine ndikatakwe apolisi akusuka amene agwirira ntchito mwina akuyesesa kumbali yawo ngati sakuyesesa papero penepeni dzina limene lidziyipa ndandani ndilawo ndithu ndi ife tiziyang'ana kumeneko ndithu tadikira amene agwira ntchito ndi akhala agwira ntchito motamandika ngati timiyezi tapita timaona kugwira tiziganda ngati natake basi zomwe ndizafunikira komano apa tikufuna tikambe nkhani za chitetezo cha mdziko muno izizi sinkhani zoti ngazikambe ngati kunena kuti dziko lino linde kuti basi no tili paize no chonchi sikamachitika motere foko kumakhala kubadwa kwakanchitidwe kaja kawo zigawenga komati tamugwira tampanga kidinapo kena komati pasendrawo mwakuti ma business anyamata azipanga zimenezi basi tiyamba ndi mifuti anyamata awo anakwanisa kukamugwira Samia Sacranie chifukwa chonena kuti anali chani ndi mifuti guys akanakhala anyamata amene osanayi ndi mifuti pamene paja panakabuka nkhondo osati masewera sanakakwanisanso kumpanga drug mkulu amene imene munaonena kafutire jekamene sanakakwanisa panakabuka nkhondo zachidziwikire kunalinso achitetezo kumeneko kandi security company ina yake singalephere pa Crossroads Hotel pakakhalepo panda security company zachidziwikire kunayi zinthu ngati zimenezozo sizikanatheka kuti oti amutenge uyoyo akanakhala kuti anyamata amenewa alibe mifuti nchifukwa anadzaombera kawiri mwamba mwayioneti ndeti kufuna kunena chani tikufuna kuna kuti mdziko munomu muli mifuti chimenecho ndi reality imeneyo mdziko munomu of course yakhala ilimo sizoti mulibe ya tukamba za mifuti yopanda chilolezo yakhala ilimo mifuti komano simene ilili panopa muli mifuti yochuluka ndi kulowa tikunena panopa khangati maboda amonso sakumagwira ntchito zolongosoka let's be honest my guy let's call a spade ngati mifuti kulowa mdziko muno sitimapanga mifuti yochoka kunja nawo ngati mifuti ikulowera patino maboda mojamo my guy you're not doing us justice simukuchita zosechazi ngati mulibe zimashine zinthu zake zopangira scan zinthu ngati zizi kuli bwino mwikidwe zimashine zija katundu wina aliyese kagoina iliyonse zikhalata izipangidwa scan bwino kunena kuti kodi mujeni muchitrago mutikapanga scan mulibe katundu wina wake mifuti mulibe menemo mifuti
Panali kesi ina yake nzimayi kubalaka anapeza kuti anali mfuti mwana wake akunena choncho anatumiza ku South Africa mfuti anaubisa ndekuti mu speaker mu sabufa mpaka unazalowa chanu unazafika ndekuti uchani kuja kubalaka kumene kuja. This is not good. Mifuti muli mifuti yochuluka kwambiri and izi ndi zimene zizipangiso zoona kuti kantchitidwe kamene kakazitani kazipitirira. Kodi simangapeza ma operation ena akuona kuti muthane ndi kupezeka kwa mifuti imeneyi kuboda kotseka nkone kumbali za mifuti samalowe komanso ndekuti no yang'anani ndithu kayamupanga motani kwa mifuti ndi zoona kuti anthu ali ndi mifuti muno. Sizabwino mifuti siyabwino. Timakhala every day tikumaona osati every week timakhala kumaona ku America anthu adandaula iye waphedwanso wakuti yakuti akaomberanso anthu osala kwa pashopu yakuti nkhani zake zachani mifuti. Ku South Africa timakhala kumaona zimene zizi timagangs posachedwa pompa ndinakuza ndi maulusaso nkhani za ku Africa ndimapanga kava nkhani inake ku South Africa ku channel changa chimene ndimapanga so nkhani za ku Africa kuno magaye South Africa ku Western Cape komanso ku Eastern Cape nkhani ya gang violence yachuluka kwambiri kumene koko. Tizigawenga tachuluka kumene koko kuti mpaka na tikupanga takeover kumalanda even mphamvu za polisi zoti asanduka ngati apolisi kuombera anako sayamba mpaka achirotumizako kumene koko South Africa nama defense force ka something asikala dziko la South Africa kuti akapange control. Sizili bwino ya sizibwino gang violence zimakhala zimene zizinkhani zikizizi tsoti kulowesa zimifuti kunoku mifuti tata ndipangeni control izi sizingathandize ngati dziko zotsatira zake zikhala ziti zimene zizi. That's the first image yoyamba ndi chimene zonse. Chachiwiri tofuna kukamba zotani nkhani ya security sopano malo ngati no Crossroads Hotel timakhala kumalandira kuti anthu ochokera kunja muziona malo pamenepo anthu ochoka kunja azungu chana akufuna bwera azapange zina zake kuno kumalawi afuna zacheze mahotel amene timapanga recommend apite ku Crossroads Hotel apite ku Sunbird Hotel apite ku chani ku Golden Peacock Hotel Crossroads Hotel imakhala imodzi mwa mahotel amene ndodalirika. Now anthu aja akamabwera kumazono zino pamalo podalirika pamene ati tikagonepo ndi pamene munthu akapangidwa kidnapped kukagwiridwa pamenepopo ndithu ndachifwamba zidzapekano chithunzithunzi chotani ndekuti anthu aja dziko ndilosatetezeka tisafitenso kuchani tisapite umene kofa malo amene afuna tikagonemba pamenenso tikatati tikhale pa chiopsezo kwambiripo. Chonde ndikufuna kukamba nchonani chonde ndikufuna nchonena kuti apa dzina lathu linayipa kale sitingakhale pasi ndikomando silinayipe yayi linayipa kunena kuti no kwayambano kantchitidwe kawo chigawenga kuno kufa nkhani izi zimavaya patali osati masewera ndikuzani magasi simakafika kutali kwambiri zinatani zinayipa ndithu koma tizipange control kuzipanga control kwake point yanga ndionena kuti malo ngati amene wawa nchifukwa chani kuti ino tikuyikamo achitetezo awo amene amangoyenda azilonda angoyendamo nditi jeni nditi ndodo Tsopano tizitu simbali yaboma yokhala kufunanso tizikamba kumbali yokhuzana ndi ainu ake amalo inuyo Golden Peacock Hotel, Sunbird Hotel, kaya ndikuti kusoche amati soche hotel mahotel akuluakulu inuyo. What are you doing in terms of security? Mukika ku security otani kodi simungakapange oda kapena apolisi ena ake simungakapange oda kapena asilikali kodi sizimatheka kuboma kukwatumiza asilikali akagwire ntchito ngati zimene zizi kusena kula zingovina kubala kusukucha basi akatero basi apita akasuta jamba apireka akatana zimenyana ndi anthu muchilinde mu babala chani kodi sizingatheke zonota amene adzawa mwatumize kumene kwa azigwira ntchito ena yake ndalama zimene zochoka pamene kuchende kuti zinthu zimenso zukalipire omwewa sizingatheke kuti azigwira ntchito ngati mwa ndasilikali ndaboma ndapolisi aboma koma kugwira ntchito ngati mwa private mbali imodzi yopeka chitetezo koma ma private institution ngati amene sizingatheke ndekuti pakhale ngati ma contract timene toto tukamba tusamadzena akuluakulu ngati amene fa zinaoneka zonoti ku Crossroads Hotel sungalephere kuti kunali achitetezo kunali makampani achitetezo koma chinachitika ndizani kampani achitetezo imene inali kumene kukaya inali GFS kaya inali chani kaya inali Master Security kaya inali chani analephera kupeka chitetezo chimene fa ndekuti magayo amangopezeka nditi ndodoti za tachitetezo pamene ndekuti no anthu aja anabwera ndi mifuti kuonekhala kuti aliso munthu wafuti kumene kuchakwezi tikufa ziwena kuti kunalira tuzipolopolo chani mwayiona ndikusana kamutenga munthu uja mwapheka zinthu ngati zimenezo security yathu ili pansi kwambiri lero ndayankhula kwambiri koma no mapoints abwino ngati tingafune kuwatenga. These are good points honestly for the love of the country. Aya polisi gwirani ntchito mmene mungapangire kuti mkulu amene apezeke akuti